Jas hujan gue dibawa kagak? Buat apaan sih bang bawa jas hujan? Musim hujan, ntar gue kuyup. Ah, buseng dah, ini kan kita naik mobil. Emang kita naik motor apa? Ya, bukan begitu, namanya musim hujan, gue takut kehujanan. Udah ntar pakai karung ah. Anterin gue ke Empang. Mau ngapain? Kan katanya mau ke pasar bang. Ah, ke pasar mulu beli jadi aja, beli online. Ya Allah bang, saya pengen buat makan ikan itu yang abang suka pepes sama bang tumis, yang anu, yang tahu gak bang? Yang ikan palanya di kaki, nggak punya kaki, yang palanya di buntut, buntutnya ada di pala, yang badannya ada di mana-mana dah. Lah, ikan apa nih tuh? Ikan anu kali, kembung banjar ya? Bukan, itu mah ikan yang matanya belo ya. Ikan apaan sih lu? Sing dah. Ikan teri gitu aja kagak tahu. Masih ikan teri sih? Lah, emang gak lihat aja bang kalau ke pasar dah. Pasti ikannya palanya ada di buntut, buntutnya ada di pala. Tahu gak? Jas hujan gue dibawa kagak? Lah mau ngapain sih bang bawa jas hujan? Musim hujan, ntar kok kuyup kita. Buseng dah. Kita kan naik mobil, emang naik apaan sih bang? Ngaco aja nih kalau ngomong. Ini nggak pakai jas hujan ini? Kagak usah, ntar pakai mantel. Cepetan anterin gua ke anu mantel. Terus gini nggak? Kurang, lu kurang bagus. Enggak udah. Ayo, semangat. Tan, anterin gua ke Empang dulu bentar, gua mau mancing. Kagak bawa jas hujan. Oh iya, lupa. Halo guys, hari ini kita mau syuting kalau nge-vlog. Ya, alhamdulillah udah hampir 1 tahun tau lah sama Fariska. Vakum. Ini pertama vakum. Udah mau. Tuh, ini ngembun apa nih ya? Mana sih bang Pak? Nih. Nggak kelihatan juga, orang nggak mau kali. Ayo yuk. Gimana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Sekarang saya lagi sama Empok Rizka. Jadi saya mau ngucapin terima kasih banyak buat teman-teman subscriber, teman-teman yang udah support Tawala. Alhamdulillah Tawala sampai saat ini masih bisa eksis. Buat teman-teman Tawala Jakarta Timur, Jakarta Barat, Jakarta Utara, Jakarta Selatan, Jakarta Tengah, Jakarta Pusat, Depok, Tangerang, Bekasi. Thank you, terima kasih banyak. Masih tetap eksis, masih tetap dukung karya-karya kita, masih support kita. Alhamdulillah, doain ya Empok Rizka biar sehat, biar dede bayinya juga sehat. Nanti diperlancar saat persalinan, mudah-mudahan rezekinya juga ketemu ya. Amin. Udah gitu aja ya. Makasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.